Karandit Nakuru County. Musubati yo moriente nyi sana. Musubati yo n'umuntu mutene nko mukori biashara ubwate bese nyinge. Na musacho yetamenye ti Kenya iga. Musacho yegamenye te chinse chia maiko. Musubati yo nabwate compound yenene nabwata maremo natugete chiombe nabwate chitugo chia ye compound ye n'umuntu bwate bintu byaye nibonero inyinge yabwate biashara bire very successful nko gendi ari bakegari n'umuntu bwate bintu bona agamaote bangigasi yesengenje yabeire inyinge ega niriye ndi yo mulikwa wikachikoli yo mulikwa wikandi yo mulikwa kuburugiramo ugasika wabusa orabia chimbago you know oligeli chiombe chinsi yaga one kinga chiabekerwa mache you know onye chinsi yaga chikuburugera umugondo onye abantu bagokora emirimo nero kubaterenera mugondo bakore manini you know umulikwa generally akanyo akasiganirwa mungwana gete akokore gasi buye sana umuntu yoga namanyete gukora egasi yaye nengiyere namanyete gwetenenera namanyete gutenenera abantu things were running okay gusi byale bakegari yo mukubwa ye no muntu understand it buya egasi abantu bari bagusibigari yaraba by the way tali usiara maje chaba jidera oh no dada amatuko makiko na kugenda Eric umusubati oyo aganza kuna go tonero mungwano oyo kaitata aganza kuna kutwara maisa mangao bono kujia so mungwano oyo nana wakole gazi yaye ale very busy bona ndotia komora mno mulikwa inyora musacho eta itali Kenya gale siko agocho chali mukosene miaka 3 wake musubati yo yakana koleto mungwano yange kwana kuline gali ya neme bono njungora ara linda bosio bono mukulime mwase kuline gali me nga kibono oja kwa rusini vikoro togesieli yabuso aboja setru ese sitting room maiga echa enere yalenga bwe coffee ere yalenga bugoro tange kombe karase kirogeke ke wototaga igabono eno muliku lakini nyombe feel free nyombe bono ae twaro busibole I am telling you over time finally umuliku lya gachaka bweka akanse gutwara uwamate n'umusubati yiga uri umudosi oye kirama tukagenderera mbabwato uwamate bono abantu ababono actually banchanire mungwano uri ataimoka igo atachigoro asomorie atebe bono mugega gasi gicia mugondo bo tini gukora bono ekiagere gasi na irwa engao ega neiri nabo muntu murabuti nkwenda kwebukira ro alinga ne gisike ngo gigosomba kuruweli nande gasi nega ni time atebe tini gukora gasi ya mugondo ke musubati yugo gigosoko kuburinga kirero na kiamuga ayatacheliriga madamu na arose tebo bekwa wanze bono wafu idiga seria yali kere tu by the way bono wanze ko liga nga I am telling you mungwano yakacha akakona kugora chiombe chikwana kujiansi yaganjiyo yeti kumogoroba musubati yo nera sinyuko mocherere giagera bone chapter nere ngao ya so uyege tabweke ala litukelimo musubati uli agakesa wakateba no akalangira mungwano uli agamotebye iga ayendu yane gate na korangeretia iga ngakolike gasi tukaigwana naye gasi gokora ne ABCD yokolinda chombe ne bintu binde sika eibono igota tagetinga madam bono manyete bone bintebi you know no enaye kerongo chanacha bedroom ya utairasima beterasima ndabe no muntu murabu no ndinge ne mugondo ngakiego chikoba akamate bono tagetokolega my brother ntagetoso aliese nyombe liye somenyete oimukie bintu byao akiogende ayepage bintu byao chibese chia onale kukwaka na chio mweli bumudienyi oyo bono ngo waka ne midienyi eberere bosio lakini soko kuruga ekiagera kwebire gasi na kulikirete tuno kwa yebi yes nonye bintu bide byajite bigasoa
lakini egasi na kurigerete kwa yebire nande nche inere gasi ya muhimu yagerete ugachaga ne yarenge main idea nero yarenge main idea I don't want to see you in my compound akabwate sipia yaga tomero musacho uri mpesa chipesa chia 2 months kuchibocio akamote binta ketina enta ketoso kensi kekita ngwano yaka imukie bagi yaga soka akachibichuko akagenda uchire guhaka jisimi ngabona mada mungira ni yabona ajanugire inkole gazi yana yani tinkwebugira no kwebugia musuba dite ko kisimi omugano yume tongnyori omugano getura sebuku Potface wife na Joseph yes ekero Potface wife atete kumu bwata kabisa amubwate elinde babeki bwanjani Joseph wakakana yes ekiagere Joseph intakandrete na maete gento kia mubegeto ikigende Potface wife amubega atete ko mubega njalenge gasi yae ase contract ye basa ine tigen clause nge yoke goteba iyo egento ge goteba neke ngao ikigitari ekyo ega zingira ne yogo kole birimo ya nyumba lakini tiri yogo chiko kole bintu binde uko keep main idea the main idea keep the main idea to chiko genda muno musacho bono ochiro rore bone sofa set mbiyere otebuna nini webire gasi eri arangire twali ada te gobe boss bona te ko kole bintu okakabonera omanye nyumba. Actually I want to say this mna gwakwa naigo to basa ku extend ya mangana yo bwanchani mpaka salie gasi ya obwene tokore to basa ko take advantage ngabona sengencho ngabo bona tu asenjo tu achagire chapte ye ngabo bono ngani ntakora gasi otherwise ta komboli. I am telling you don't forget the main objective. Yeah, ebinte binde ziwacha ziwe za kupita pita lakini ye gasi muna bono mongwaro tasile tie gasi muna ujunyere ga ngayago je nanda kichwali nandi chibesa ari kwaka ndo chibesa chingiye sana by the way nando se kosoya mangana yo bwanjani ase gasi wasalire gasi. Keep relationships out of us mangana ye gasi mangana relationship nyorana isiko lakini gasi yao ya kongonte ujumbe mzito sana.